Bawipa ṭha, a zungzal in Bawipa ṭha. Amen. All right, that's enough. That's enough. All right, thank you. All right. Amasabik ah thlacam tan hau seh. Sunparnak he khatmi kan biakmi kan Pathian na min thiang thangṭha ko seh. Tuzan caan zawh na mithiang hna, Bawipa na fale hna na dawtmi hna, hmunkhat te ah Bawipa nangmah tang te ah kan i thangṭhat khawh a sunglawi tuk na min thiang thangṭha ko seh. Bawipa santlai lo kan si, mi chanbau kan si, nangmah thangṭhat ding hin ai tlakmi kan si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah thangṭhat khotu dingah na kan ser cang caah, na kan tlanh cang caah na cungah kan i lawm na min thiang thangṭha ko seh. Tuzan ah na fale rual hna nih Bawipa kan i thangṭhatnak nang nih kan cohlan piak law culawng si na bia kan chim laimi vialte zong Bawipa chim kan bawm ngaih kan bawm ko nangmah sunparnak ca si ko seh. Lawmhnak chim buin Jesuh min thla ka cam ka biakmi ka Pa Pathian. Amen. Asicun a zaangfah tein Pathian bia ka luh hlan ah Bible ca hmun kha tiah tuzan kan rel dingmi kan vun rel ṭi hna lai i Salm pariat kha si lai i zaangfah tein vun ka kah piak selaw kan ṭhut ṭhumun nan si ko seh kan zapi te rel dingin kan vun sawm hna. Maw Bawipa, kan Bawipa, na lianngannak cu vawlei cung dihlak ah hin a lang ko. Nangmah thangṭhatnak hi van tiang a phan i ngakchia le bawhte nih hla in an sak. Na ral hna khamhkanhnak ah ralhruang na ser i na ral le nangmah an huatu hna rak donhnak ah ralhau na ser. Nangmah na sermi van le an hmun cio te ah na chiahmi thlapa le arfi hna khi ka zoh tikah minung hi zeidah a si i na hnakar ah na tenh? Minung menmen a simi hi zeidah a si i a zawn na ruah ti hi ka ruat. Nangmah lawnglawng hi a cungah a ummi na si i sunparnak le upatnak cu a lu ah na chinh. Na sermi thil vialte a uktu ah na ser i zeizong vialte hna dihlak cungah khan na chiah. Tuu le caw le ramlak saram hna, va le nga le rili chung thilnung vialte zong an dihlak in a tangah na chiah hna. Maw Bawipa, kan Bawipa, na lianngannak cu vawlei cung dihlak ah hin a lang ko. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hla kan sak tikah a kan ngaitu a um zungzal. Hla kan sak tikah hin minung hmai ah hla kan sak si loin a kan ngaitu kan Pa Pathian hmai ah hla kan sak a si. Thawngṭha kan chim tikah hin mipi hmai ah asinain a kan ngaitu Pa Pathian hmai ah thawngṭha kan chim a si. Cucaah cun hika zong worship kan hruai tik zongah minung sinah hla kan sak a si lo. Pathian cungnung bik Pathian siangpahrang a simi sinah hla kan hei sak kan hei thangṭhatmi a si le a kan ngai zungzaltu Pathian a si kha ni ni caan ah kan zapi tein a hmasa bik ah vun ruat hna usih law ti hi nan sinah vun chim ka duhmi a si. Kannih kan biakmi cu a thimi Pathian a si lo, a nungmi siangpahrang a si. A min thiang thangṭha ko seh. Kannih i kan biakmi Pathian cu minung nih kut in serchommi idol pawl a si lo. Kannih kan biakmi cu Pathian zeizong vialte sertu Pathian a si. A min thiang thangṭha ko seh. Kannih i kan biakmi Pathian cu vawlei siangpahrang bantuk a si lo. Vawlei siangpahrang cu an chan an dih zungzal. An vun ra, an dih zungzal. Sihmanhsehlaw kannih kan Pathian cu a dih balmi, a pennak zeitik hmanh ah a dih balmi Pathian siangpahrang a si lo. Kannih kan biakmi Pathian cu a zungzal a pennak a dong lomi a si ti hi tuzan caan ah nan sinah vun chim ka duhmi si. Kannih cu tunai Bible kan rel bantukin kan biakmi kan Pathian cu zeizong vialte a sertu si. Vancung ah khin Galaxy scientist zong nih an theih lomi arfi thlapa nika a phunphun a billion leng in a ummi khi a ser dihtu a si i cu a sermi vialte cu a hngal dihtu a si i an min in a au dihtu Pathian a biami kan si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Na biakmi ka biakmi Pathian hi a hme temi Pathian a si lo. A ngan tukmi zeizong vialte sertu Pathian a si. A min thiang thangṭha ko seh. Mi vialte vawleicung ah 8 billion vialte hna a kan sertu hi kan Pathian a si. Cu sertu Pathian a biatu kan si. Tunai ah kan rel bantuk tlang ah a tlongmi saram si hna seh, vawlei i ti chungah a tlongmi saram si hna seh, van i a zuangmi vate si hna seh, a ser duhtu Pathian a biami kan si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. A pennak zeitik hmanh ah a dong bal lai lomi siangpahrang a biatu kan si. Annih a pennak cu a ding i a dai zungzal dingmi siangpahrang pennak a si. Cu pennak cu a sunglawi taktakmi a si. Isaiah ngan paruk a me pakua pasarih a kan relmi cu kan sang ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. A tanglei a vun timi cu a pennak cu a dong lai lo i a dinnak in a uk lai ee ti kha kan relmi a si. Zaangfah tein cu Pathian a siangpahrang sunlawinak in a khatmi Johan nih vision mang in a hei hmuh vision bantukin Johan nih langhnak in a hei hmuhmi Bible John chungah a ṭialmi kha zaangfah tein hmun khat ah vun rel ṭi dingin kan vun sawm hna i Biathlam a ngan pali kha kan vun rel ta rih hmanh lai. Zaangfah tein hmun khat ah Pathian bia vun rel ko hna seh. One, two, three, go. Bawi ṭhutdan cu a velchum in bawi ṭhutdan dang 24 nih an kulh i cu bawi ṭhutdan hna cungah cun puanrang aa ei i sui luchin aa chinhmi upa 24 an ṭhu. Bawi ṭhutdan cun nimtlau aa lek i khuari thawng kha a thang. Bawi ṭhutdan hmai ahcun meifar vanmi pasarih an um i cu hna cu Pathian thlarau pasarih kha an si. Bawi ṭhutdan hmai ahcun thlalang fim bantuk a simi rili a um. Bawi ṭhutdan cu a hnulei le a hmailei le a sirlei veve in saram nung pali nih an kulh i cu saram hna cu hmailei nge hnulei nge mit in an khat. Saram nung pakhatnak cu chiandeih nge an i lo, pahnihnak cu cawfa nge an i lo, pathumnak cu a hmai minung hmai bantuk a si. Palinak cu a zuang liomi mupi bantuk a si. Saram nung pali hna nih cun thla paruk cio an ngei i an chunglei he an lenglei he mit in an khat. Chun zan in hlasak an ngol lo i a thiang, a thiang, a thiang, lianngan bik Bawipa Pathian cu amah cu a um cangmi le a um liomi le a um laimi a si an ti. A nungmi saram pali nih cun bawi ṭhutdan cung i a ṭhumi zungzal in zungzal tiang a nungmi cu sunparnak le upatnak le lawmhnak hla in an thangṭhat. Cu bantukin an thangṭhat tikah upa 24 kha bawi ṭhutdan cung i a ummi hmai ahcun an kun i zungzal in zungzal tiang a nungmi cu an biak. An sui luchin kha bawi ṭhutdan hmai ahcun an chiah hna i kan Bawipa le kan Pathian, nangmah cu sunparnak le upatnak le lianngannak kha hmuh awkah aa tlakmi na si. Zeicahtiah zeizong vialte kha nangmah nih na ser hna i nangmah duhnak bangin annih cu ser an si i nunnak an ngei, tiah an ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawi ṭhutden vancung a siangpahrang ṭhutden hmai ah biaknak a hmuhmi kha a si. Hi Bible ka vun lakmi a dihlak vun explain ding kha a si loin Pathian bia kha kan lung chung um seh tiah tam deuh tu kha ka vun lakmi si. A tanglei ah ka vun kal ko lai. Kan siangpahrang cu kha bantuk i an biakmi siangpahrang kha a si i kan siangpahrang cu a biachim ning tein rian a ṭuan zungzalmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Kan biakmi kan siangpahrang nih cun profet hna le phungbia hna cawnpiaktu hna kha hmang in vawlei hin ka rak chuak te lai tiah thawng a hlan pin a thanh cia hna. Vawlei ser hlan in vawlei a rat ding hi ai rak i tim. Vawlei ah ka ra lai tiah a thanh i Bethlehem khua ka chuak lai tiah kan siangpahrang nih thawng a thanh i Bethlehem khua a bia bantuk tein a biakam bantuk tein Bethlehem khua a chuak. Vawlei cungah a rak chuak i minung sawhsawh bantuk tein vawlei ah a rak tlong leng ko. A zultu hna pawl sinah a timi cu mi nih an ka tlaih lai i an ka thah lai i an ka vui lai, nithumnak ni ah ka tho ṭhan lai tiah a zultu hna a chimh hna. Jesuh Khrih cu a bia bantuk tein vailam cungah a thi taktak. A bia bantukin an vui taktak. A bia bantukin nithum hnuah a tho taktakmi siangpahrang a si. Thihnak nih a tei lomi siangpahrang a si. Vancung ah a kai lai a timi hna cu nikhat khat cu ka ra ṭhan te lai tiah zultu pawl a cah tak hna. Kan siangpahrang hi a ra ṭhan lai. Kan siangpahrang hi a rak kir ṭhan lai. Vancung i an thangṭhatmi siangpahrang Jesuh Khrih a ra ṭhan lai ti hi nan sinah chim kan duh hna. A voikhatnak a rat cu khamhnak serpiak ding ah a si. A voi hnihnak lak a rat cu a zumtu hna lak le vawlei biaceih ruah ah a si cang lai. Cucaah cun hika zawn caan ah vun chim ka duhmi cu a voikhatnak a rat kha cu minung sawsawh bantukin a ra sihmanhseh a voi hnihnak a rat cu siangpahrang sinak dirhmun in a ra hrimhrim lai. Atu nai ah ka chim bantukin a voikhatnak a rat kha cu misual khamh ding ah a si. Vawlei biaceih ding ah ka ra lo, vawlei khamhtu ding ah ka ra tiah a ti. Sihmanhsehleh a voi hnihnak tu cu Hebrew a ngan pakua mi 27 ah kan 28 ah kan hmuh sisi ahcun zeitindah ti ti cun vawlei a zumtu vialte hna hmunkhat ah amah sinah a lak i vawlei ah a zum lomi vialte hna biaceih ding ah ra lai. A voikhatnak rat cu minung tlawmte lawng nih an hmuh. Sihmanhsehleh a voi hnihnak rat cu mit vialte nih a hmuh dih te lai. Mit vialte nih a zoh dih te lai. A thawng hi vawlei cung khuazakip vialte a thang dih te lai. Vancung ah hla kan vun sak te lai mi cu vancung arfi hna an tla lai. Thlapa hna thisen ah an i cang lai. Vancung ṭhawnnak, vawleicung ṭhawnnak ai hnin dih te lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang a rat tikah cun tiah a ti. Ca cu nika zawn caan ah vun chim ka duhmi cu zeidah a si ti cun kan siangpahrang hi a rat ko lai caah hin na siangpahrang hi a rat lai caah hin zeizong vialte siangpahrang hi a rat lai caah hin i timtuah hna u si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Na siangpahrang dong ding ah timhcia tein um, ready tein na siangpahrang dong ding, na siangpahrang mithmai hmu kho ding in ready tein um ti hi tuzan caan i thazaang pek kan duhmi hna si. Ready tein hngak hna u si ti hi vun chim ka duhmi si. Kan siangpahrang a ra lai, kan siangpahrang hi kan hmuh hrimhrim lai, a rauh hlan ah kan hmuh lai. Cucaah cun zumtu vialte hna cu hika zawn ah hin ai lawm tuk ding kan si. Zei ruang ti si si ahcun kan siangpahrang mit i kan rak hmuh khawh lomi kha kan hmuh te lai, kan theih bal lomi kha kan theih te lai, fiang tein kan vun hngalh te lai. Zumtu hna nih cun ralṭha tein hmai ah kan kal chin cuahmah ding a si. Zei ruang ti cun kan siangpahrang kan ton deng. A rauh hlan ah kan siangpahrang he kan hmuh lai. A rauh hlan ah kan siangpahrang he kan i tong lai. Cucaah cun lungsau tein zumtu hna nih kan siangpahrang hi hngak ko hna usih law lungsau tein amah hi thangṭhat ko hna usih. A rauh hlan te kan siangpahrang he kan i tong lai. Amah sinin mithmai ṭha a rauh hlan ah kan hmu lai ti nan sinah vun chim ka duhmi si. Kan siangpahrang kan ton te tikah cun a phu ko, a phu ko. Nangmah zulh hi a phu ko, nangmah ca nun hi a phu ko, nangmah biak hi a phu ko tiah kan ti caan a phan te lai. Cucaah cun tuzan caan ah hin nan sinah chim ka duhmi cu kan zapi tein kan siangpahrang hi lungthin tak tein amah lawnglawng hi bia ko hna usih, thangṭhat ko hna usih, amah lawnglawng hi sunparnak pe ko hna usih law amah mu ding hi, amah tong ding hi i tim ko hna usih ti hi nan sinah tuzan caan hi chim ka duhmi a si. Ka zawn caan ah tuzan ah hla tuzan ah hla hi kho in kan vun sak dingmi cacang ka vun rel lai. Cu ka rel pah cun, cu ka vun rel pah cun kan mino zong kha timhtuahnak an vun ngei lai, an vun kai lai i ma cu cun ka sermon tawi cu ka vun dihtar te ko lai. Ka vun i tim pah chung ko la. Okay. Sicun ka vun rel lai. Hihi Matthai a ngan 24, Matthai a ngan 24 chung khan a si. Kan sak dingmi cu thangṭhat u vancung siangpahrang, thangṭhat u a min thiang cu van le vawlei ah kar ah a um mi vialte nih thangṭhat ko u. Lianngannak sui ṭhutdan cungin zeizong vialte a uk dih hna. Vanmi thiang nih an thangṭhat. An sui li chinchin an biak zungzal thangṭhatnak hla an sa. Zohhmanh u, vawlei biaceih ah a ra lai. Kan Bawipa cu vanrang in a ra lai. Vawlei cung mi zakip nih amah hmai, amah hmai an hmuh lai. Mi kip nih an hmuh lai. An hnak feichunhtu zong nih a hmuh lai. A rat ni ahcun nika cu a mui lai, thlapa cu thisen ah a cang lai i arfi cu van in an tla lai. Vancung ṭhawnnak ai hnin lai i mi fapa hmelchunhnak van a lang lai. Vancung in muko an tum te lai. Vawleicung ram khuazakip ah a thang dih lai. Vanrang tei Pathian zumtu vialte a pumh dih hna lai. An sining cio in a ceih hna lai. An sining cio khan a ceih hna lai. A min thiang bik thangṭhat cio tuah u. A dong ti lai lo. Thangṭhat u vancung siangpahrang lianngan bik zungzal thangṭhat u. Thangṭhat ko u zungzal thangṭhat ko u. A min thiang cu thangṭhat ko u tiah hi hla hi kan vun sak lai. Kan siangpahrang a ra lio, kan siangpahrang a rat lainak timhtuah in hngak hna usih ti kha hika zawn ah vun chim ka duh i kan zapi te nih hla kan vun saknak caan si lai.